Zdravím vás, je tu Maniak, je tu hra Smite a hrám za hrdinu s názvem Hibu! A nehrám sám, je tu so mnou cikutka či cikutka. A počkej, musím si kúpiť nejaký epický item na začiatok. Hlavne tú botu, úžasnú. Vieš. A kdeš nahoru? Ja tu to bez botu. Dúfam, že nejdem mít. Dáš mít, jo? Ne, dúfam, že nejdem. Poď sa nahoru. Co? Ja nejdem, nechcem ísť. Ja strieľam vodu. Chceš sa napiť? Chceš? Spadný ty? Jungle, budu otečko. OK. Takže čo to tu máme? Vystrelím vodu. Potom urobím tu, ne, to tsunami, čo som poslal na Japonsko minulý rok. To bol predminulý, neviem. A čo to tu ešte mám? Toto vyhodím ľudí do vzduchu. Zaujímavý hrdina. Čo mám za ulti, si vravel? Ja, to je to tsunami. Tak ulti je tsunami, tak to je čo potom? Burst nehorázne. Umar, no uvidíme. Kde si šiel? Do jungle. Ty jsi naozaj jungle? Ne, běž pryč, mi to drstilovat. Já už to vidím, že už mi to šel. Jsem se ti chcel dát napít, jakože. Já nemám nohy. Někdo zobral nohy. Nechcem vědět, jako má matka porodila. To byla mořská víla, to byla. Skoro panna, ne? No, to je jedno, tak jsem to trochu počeštil, ne? Ok, no. Jo, máš epický buff. Nechceš sa napiť? Ok. Nic som nechtel to, že budeš pekne lazetovať a pušovať to. Hej, čo to som sa opýtal, že po mne? No vyskúšam si svoj spell, no tak sa nevyskúšam. Tá opička uteká pre mňa. Prečo sme sami naozaj niekto jungli? Jungli, archa. To mělo by... Já je tak kachna. Jsou zajímavý lejny. Vlevo a vpravo. Jo. Tak to musíš písať, víš čo? Tak to. Počkej, nie, my jsme ne... Left. Fuck! Co se... Left! A do jungle? Co se? Sesl. No, jsem vymyslel zkrátku, teraz to všetci budou prohráči písať takto. Aho, písalo. No, takže můžu začít písat, ne? Jo. Napíš to slovo, no proste. Už to všetci budú písať už, proste ja som to vymyslel. Že nikto predo mňa nenapísal. Za tebe to je celkom nuda, akože. A môžem si na druhý spell, počkaj, čo si idem na druhý? To vyhodzenie do vzduchu. Lebo si ide všetky tri spele, ne? Ja, tak si na to vyhodzenie, no vidíme. Ja počkaj, ja už som trafika dopredal. OK, toto mám tu vodu, to je niečo ako... Bože, neviem, rýchlo prísť na hrdinu toho mena. Uňka má to, stoty. Jo! Za čo som dokázal? Neviem, myslel som takého iného. Neviem. Nenápadne máme. Volku, taký hero. On to dal na zem a potom sa potom šmíkal tak rýchlo. A mal ulti, že cez pol mapy sa... Prešprintoval ako keby k tebe a... Nocturno. Ten. Tak toto je niečo také, nie? No ani ne. Toto mi. Jo, a Into Nocturno ma dáva damage. Daj to ma. Daj to zase dáva slovo. No a jedem rýchlejší, čiže to je dosť dobré. Bože, proste biehaš. Proste som Skyler. Skyler. Som Skyler. Ale nie. To som si spomenul na jedno. Počkaj, je tu vlastne dane modrý buch? Tu je vlastne. Ja už som ho... Ja už ho nemám. Teda, ja ho mám. Ja som si ho uchcel. Na týchto dvoch miestach je, hej? Hej. Čo potom môžu klene dať trištiť. Hej. Poďme si zobrať, aby to vyzeralo, že to skýli. A mám hučko. Uuu, som ho ošpliechal, vieš ako, ty kokos? V týchto letných dňoch som urobil len dobré skup. A dosť mi vieš ten damage, hej? Čože, on ma to zabilo, veď som bol 300 milión. To je krutý spell, fakt. Moju osobu takto zničil.
Okay, a tak... já jako právě profesionál opět zabijím. A můj... opět? Okay. No. Opět feedí. Co to feedí teda? Zatím nejvíc smrtíme všichni. Co na to musím pozrieť. Kau, máš jednu. Já nemám jednu, ty máš jednu. No veď já mám až jednu. To je možné, môj tým je veľmi, veľmi OP, proste všetko tak vedia profesionálne hrať. Ale aj v druhom týme máme jednu death, čiže je to zatiaľ... jedna na obi dvoch stranách. Nie, oni majú dve, oni majú dve death. Takže sme lepší. Ďal, ty si nabufovaný noob, proste. Tak junglem, ne? Tak musím ísť buffy. Ja už mám ulti! No chcem vidieť, aká skill na ulti. Tie opice má tu, akože wow. Až moc silný z toho mrcu ako prvný. Dúfam, že som neminul svoje peniažky zbytočne na hrdie. Dúfam, že to bude fakt silný hero. Co stavíš? Jo, za tom stavíš dobrý vec. No tak ja vždy stávam dobrý vec. Potom postav... Rabadonku. Jmenuje se to, jmenuje se to. Ja pozriem, ja pozriem. Veď to ide za mnou tá opica, chce ma to zabiť. Rod of Tatuti. Veď ale zobralo mi to 120 AP! Ja to len spliecham vodou, veď to je hrozné. Keď ty za toho hýra nemáš ani spomalenie, ty máš len dobrou ulti na neho, čo? Ja, mi to je jedno, ja mám zase speedy, heal je všechno, no. Nie, tá obička. Áááá, 161. Ďalej takto zomriem, čo robíš so mnou. No. No tak to im zničilo, ten ich život. Čiže idem ďalej, lebo zase tu opičku. Spíš ty spole používaj na tý zadní, bože na nich si nic nefarmíš. Ano, ano, poďo, ty si seš. Ja som ďaleko, ja som bojím tých opic. Chceš si ten... Ty bežíš rýchlejšie tiež, či oni asi? Ne, nemôžem. Chceš to modrý? Jo. Teď máš full manu, když nepožívaš ani spoje. No tak... A kde? Já si ho vemu. No, já si ho dobře. A to je řekl kdo? Já, ale ty ho ninja ne. No, já vem si ho. Jo, já jsem ho tak už pliechal, že se zadusl. Pojď, pojď. No, nechytím ho. Já. Oh. Oh, vyhodil jsem ho, krutě. Ale... Ten poslal na něho nevýhoda to, že on pořád může... Že pořád může chodit v tom stejném směru. Takže tomu jakože nedáš tu nemnoho vyhodíš. Ajajajaj. Ty kokos, to co bylo? Ha! Jo! Nice. To byla jedna ulti. Tak to? To já jsem tam volná, jako keby, hej, to brutál. Jo. Epické, wow. Nevím, toto hra se mi strašně zatím bačí. Takéto orgazmy som ani pri LoLku nezažil. Už ne, už ne. Doufám. No, bi. Máme ešte creepo. Posledný preživší. Jo, fajn. Ja to budu asi backovat, ano, backovat. Tady máme věc, krásno. Jo, dobré, nevím to dva itemy, tak idem tiež. Rank 3 bude mať už botičky. A rank 2 bude mať toto. OK, idem popozerať. Čo idem ďalej stavať. No by som si už rovno ten posledný item postavil na power, nie? Ten Rod of Tatauti. To je Rabadonka. Prečo to máš Rabadonka? To je Rabadon. Ja, myslíš ten klobúk z LoLka? No? Je to samá Rabadon, ja som to vždy volal klobúk. nikdy som na ten názov. Infinity som si zapamätal, aj Bull Thirst, ale to som proste volal klobúk. Rabadon Dead Guy. Okay. Bo toto je niečo ako ten ony, ako tá stavka. No. Čo ti dáva život a za každý kill dostávaš oné HP. Manu. To mi musíš ten prsten? Poďme na mid. Hej, ten prsten, no. To je vylepšený Grand Prix. No, hej. Neviem, či tam stihnem. Ne, veď bože, veď ja môžem si toto použiť. Máš učko, takže môžeš...
No, já jich zničím. Můžeš je zavlnit. Co tam vyžívám, Rian? Až moc. Počkej, počkej. Nedočíhám na něho na plus. Ty koko, škoda. Já nemám speedy. Ne, já nemám ještě první spell. Jo, to mohlo být skoro můj zas. Všichni mi to stylu, 1-0, 1-0-4, co to je za ten stylu? Nie, nemám životně! Roman ma zabil! Vlukom strelec Roman ma zničil to. Zabil tě Roman! No Roman sa volal, viděl si to? Ach jo. Románko, nějaký... Nevím, nevadí no. Pepsi to neprožije. To je sobek, to je Renekton úplně. To je ještě, keď byl děcko Renekton. Ale není na dálku, ale je na AP. Což je teda jiný kafe. A dobrý je to hrdina, to zaujímavý. Sobek, to je takový stunner. Stunner... Ale tento myslím, tento. Stanotar... Tento můj. Já jsem to dvojky nedal. Účko na creepy? To není účko. Ne, já vím, já. Že bych já chodil účko. To asi ne. Ty máš modrý buff? Jako se ho považuje. Jsem ti o tom zapomněl říct, velmistře. Ok, padava, ne? No, 3-2-2 feeder, fuj. Jaký feeder? Kde to máš? Počkej, ani to nestihl sluhovat, 3-2, aha. No. Pěkné 1-0-4, asisty, ale nafidím to. No, jasný. Kaž. To je true story. Já pořád nemám první spell. Víš moc? No dobré, creepa jsem zabil, veľa. Já zdrhám. Ne, to je, ty vole. To je bude účko, nooo. To je nič veru. To je škoda. Fuck. Nikoho jsme nezabil. Co to je za chvíli? Nevím, máš hloubě. Low damage? Já? Jo. Já? Jo. Vždyť jsem dal 99% damage. No všichni to viděli. Všichni to viděli. Ne, já jsem tam nedostřelil. Počkej. Aj Johnny! Umře. Ne! A můj kill? Oh yeah. Jsem vyschol. Kde jsi ty? Počkej, já si tě prepnil. Musím. Bože. Nevidím mi moja stafa, úžasná. Zeus. No, sám Zeus dostúpil z nebe, aby ťa zabil. A teď divej, jak vyhodí ten blesk. Ešte ne? A on ho nehodil ten... Tudíme, to je Ryze celý. To není Ryze, to je Kennen. Jen ty, má taky ty kuličky, jak Kennen v pasivce. Vlastně hej, no, neviem. Nevidím sa hádať. Nevidím mi to! Nevíš to, nikdy ne... Neto. Nevíš? A jaký je opak? Wow. Tak. Ok, no. Co to běžel nám jde padnout? No pojď ceku. Ceku. Cuketka. Pojď. Aha, to někde upkuješ. Vy čo robíš, jsem jich vyhodil. Vyhodil? Já se mezi tím vyhodil.
Zajímavé. To jsem nepostrehl. Počkej. To je špatný, Sorry, kámo, asi jde. Ne. Lo, ty jsi velmi učinil. Já jsem si všiml. Už jsem zpomalil a teď si ho taky zabiju. Můj kill, double kill, pojď triple. Počkej, já to uskillím to. Jo, má hryzy do krku. Neeeee. Měl jsem kůgal mě. A failoval jsem to účko, nehráz, ne? Počkej, kde si, jinak si tě prepněm. Oh, wow. Wow. Jsi dead, jsi dead? Co? Ty to nezvládol. To mám 3 už 4, to nie je až tak hrozné. Ja si vidíš to, vidíš to, nehrávne to. Jen ty máš odsukili víc, ale vidím to druc. Nie o 3 def. Uznávam to. No, vidím Jona. Vidím i Stafa. Hrašiť už sú nejaké tvrdé. A už si vylomím zub. No to nevadí. Rape. Ideme na tom. Ale vieš, že nám stále drží. Neviem akože. Keď ju trošku rozpiechám vodou, tak sa rozpadne. Hlavný nesvala. Jako ty budovy, co si udial v Číne. Vieš, ako to som kýchol a išiel tu nami. Asi omylom kýchol. Jenom omylom. Ale to tsunami je strašne dobré, no. Mne škoda, že ma to presúva aj s ním, akože, že ja som po tsunami. Takže to bolo, že ako ja sa hýbem a pošlem tsunami. Tak to je lepší, ne? Že si štát tsunami. No tak hej, aj nie. Napríklad do veži to nemôžem tak použiť. A sakra. Nie, tento opičák má takú hroznú úplnú. Tak si hneď tou vlnou. Á, sakra. Hej, tá vlna, presne. Á. Si mohol... No, ale umřu taky. Ja umřu taky. Nehehehe. Fú, jestli takový možné. Ale až po tobě. Já, ty seš tam fuj, takový feeder, to jsi pět, to je hrozné. Tam krásných 5-2. Neboj, hneď budeš mať 5-3. No dobré, ale musíme to už riadne hrať prostě, už sa neudívaj. Už to prostě, už to nedá. Ale to riadne. Už je to 12-14. Tak mne to je teda 13. No neviem, idem to už chytiť do rúk, hej, doteraz som to hral nad nohami, hej. No už to idem hrať v rukách. Už si ideš za tom do obrazovku, jo? Jo. Ach jo. Akáš? A fuj, fail mit. Nic to neumí. No stříle. Jsem měl modrý buff, už jsem umřel, jo. Cože? A to se asi neměl říkat. No, tak už se nevyšplíchám o vodě, jinak ti je teplo. Bazén ti už naplňat nebude. Tak aspoň už nebudu muset platit ty poplatky. A to je speed. Jak se úplně napruží ten hýbou. Úplně ten. To také všechno vystýluju. Já jsem až jedného zapil. Wow. Kdyby si aspoň takhle... Wow, oni nám to nějak pušil na tom midu. Ten mid je nějaký slavný. No to už asi padne, aj keby jsme tam išli. Až... Krásně s červenou úplně. Oni ještě jdu na Phoenix, že už půjdu naspäť. Hajzli. To je jedno, free kill je pro nás. Fry kills. A ide s nami tu dole! Hej, dole. Jo, má nějak skurve. To jsem neustá. Počkej, nie, zabijte, já mám pryč, jo. On strašně zpomalivé. Už umírá. No ty jsi mrtvý těž. No já už jsem mrtvý. Ty vrát, že se...
Ale no, ty to máš ešte dobré. Ja musím viac kilo nabrať. Zatím... No pri tebe mám len asistencia. 6-3, mám. Ja mám ešte it a už mám frozen mark. Už mám bloodthirster a frozen mark. Wow. Mhm. Co bych koukol teď? Vlastne tá rukavica je niečo ako bloodthirst, čo? Teď som to řekl. Čože? Teď som řekl, že mám bloodthirster a frozen mark. Mhm, to si brutálne. Až moc. Inak podľa tej hry má... Devourer's Gloves. Čo to? Ako to beží, to vie meno, ty vole. Frostbone Hammer. 200 golov, 300. A mám... klobúk. Ale tu sa to volá, že... Lord of Tahuti! Tahuti! Prečo ste všetci na ľavej line? To sa mi nepáči. A prečo ti mi naprosto? Aaaa, modrý buch si idem zobrať. Aha, steel. Teraz sa mi to akurát spavlo. Porad! Že by chodil spell? No tak som to nestihl. Idem mid ubraniť, lebo to padne. Tam nemáme Phoenix. Už to idú do Minotaura. To je špatné. Vokur. Vokur V. Máme V meno a prohrávame, co to je? Špatné. V meno to neskyvine. Čo len dal po 40? Aaaaah! Oj, kúste moju vodičku. Kebyže takú, ja neviem či ľadovú vodu, alebo veľmi horúcu. Myslím, že búh žlutý řeky. Žlutý? Čo to mi štia do tej rieky? Cože? Myslím, že to mi tam štia. Tam máš nejaké obsahy. Búh nejakých řeky, neviem už aké, nebo asi nejakého možno. Možno žlutýho možno, neviem. To si musím prečítať. Ak je to oceán, tak je to slaná voda. A tak potom ešte aj soli im prckám do očia. Že brečeť. No. Ale už vidím, a už zabijem. Jo, má nech skill. To je skill, to proste, tu už sa... Má nech skill? Nie skill. To je skill steal. Skill steal. Aha. Aha. Vyhodil už do chvíľu. Jo, veď... Super, už je mrtvý, už je mrtvý. Ne! Wow. A skill! Teda skill som chcel povedať, nie skill, ale oboje je platné. Oh, ja som šiel špatnou cestou. No, tam sú dvaja, bohužiaľ. Moja voda nie je... Nie je na prodej. Proste som tu nemohol umrániť. Tvoja voda mňa neochránila. To je... Keď idem mitku musím brániť Minotauru. Hodne zrádná voda. Minotaurus! Ja, Minotaurus už má skoro 3 štvrte, no nie na obaj, ale proste... Už ho tam ničia riadne. Mám stavku. Čo si mám kúpiť teraz? Magical Lifesteal? What the fuck? To si idem kúpiť. Až potom dakedy. No my sme tu nejvyššie leveli, všimol si si? My sme OP 17 a tuto aha 13, 15, to čo je akože? Akože my ich týmu sú aj level 20. To je akože nechutný, to proste to nejde. To je, počkaj, už som vylepšil si skóre. Oh, už som vyrovnal. Akože ten Sun Wukong má 24. A má třeba 1000 goldů na vrch než mě. Což je teda, nevím, jak... Jen držet mít, lebo jinak to nevidím. To je vlastně prostě nějaký cheater, už to vidím. To už hned jak skončí ta hra, replay. Uuu, je tu Zeus! No běž do něj, jsme tady. Ne, tak tak pojď. Takže to je Vemeno. Vemeno, pojď. Oj, to bolo. Tsunami. No, to sa stáva. Čo mám s tým? Škoda. Bohužiaľ, no. Problém bol v tom, že si zomrel, no.
A ten Ymir si tam plieska minul. Oh, Ymir. Wow, Ymir má... Tak to si za mě... Wow. Podívej se na Ymirovi itemy a už začneš... Okej, okay, nevím, aké I je v akom... Ymir, oh my god, play! To už nejde, to nejde, aby hrál. Podívej se na jeho itemy. No dobře, tak já to zvládnem. Wow. Moje boty, wow. Nevím. Já to nechcem prehrať. Proč vždy, keď zapnem Fraps, tak to musím prehrať? Co to je? To je jedno, aspoň se zahrám za Zeusa. Tady jsme stejně jak prohráli. No bohužel, no. Ale hodím to stejnak. Hodím to stejnak na YouTube. Nemám ulti, do prdele. Nemám som ulti, teraz sa mi načítala. Takže toto bol Hero Hebo! A toto bola hra Smite a my sme to bohužiaľ zase brali.